èyí náà wọ́n sì wọ́ fún tó Ábúráhámù etí peri. Mílíkà ká ẹ bí àwọn ọmọ ọkọrin fún Náórì àbúrò Ábúráhámù ọkọrin. Úsì lé àkọ́bí rẹ̀, Búsì ló tẹ̀lé, Kémúẹ́lì bàbá Árámù, Késẹ́dì, Aṣò, Pílídáṣì, Jídíláfì àti Bétúẹ́lì. Bétúẹ́lì ló sì bí Rèbékà. Àwọn ọmọkùnrin mẹ́jọ ìyè Mílíkà bí fún Náórì àbúrò Ábúráhámù ọkọrin rẹ̀. Réúmà ìyàwó rẹ̀ èkejì ká ẹ bí àwọn ọmọ fún. Orúkọ wọn li Tẹ́bà, Gáhámù, Táháṣì àti Máàkà.